Pourquoi dit-on merde pour souhaiter bonne chance? Merci d'avoir posé la question. On vous a sans doute déjà dit merde avant un examen, un oral ou un rendez-vous important. Bien sûr, vous ne l'avez pas mal pris. Peut-être avez-vous répondu par réflexe « merci ». Alors on vous a lancé un regard outré, ça porte malheur. Dire merde pour souhaiter bonne chance fait partie des expressions de la langue française qu'on connaît et qu'on dit par habitude sans vraiment savoir son origine. Mais alors, ça vient d'où? Son origine viendrait du théâtre et de son essor au 19e siècle, notamment à Paris. Les gens aisés se déplaçaient en fiacre tirés par des chevaux. S'il y avait beaucoup de spectateurs à une représentation, il y avait beaucoup de chevaux, donc beaucoup d'excréments devant le théâtre. Souhaiter de la merde à un comédien, c'est donc lui souhaiter le succès. L'expression serait ensuite passée dans le langage courant, mais ce n'est qu'une hypothèse. Dans son livre Les 1001 expressions préférées des Français, Georges Planel dit que l'usage de merde serait tout simplement superstitieux. Souhaiter bonne chance pourrait attirer le contraire et donc porter malheur. Merde serait l'antonyme, le contraire absolu de la chance. Alors ce serait une façon de déjouer le mauvais sort. Ça expliquerait aussi pourquoi il ne faut pas répondre merci. Et depuis quand le mot est utilisé couramment dans la langue française? C'est très ancien. Le mot merde désigne vulgairement les excréments de l'homme ou des animaux. Le dictionnaire Le Trésor de la langue française atteste qu'il est utilisé pour exprimer la colère, le mépris, l'indignation ou le refus dès 1170. Mais c'est au 19e siècle qu'il trouve ses lettres de noblesse, si on peut dire, et qu'il devient l'un des mots préférés des Français, qu'on sert à toutes les sauces. La légende dit que lors de la bataille de Waterloo en 1915, les Anglais auraient demandé au général napoléonien Cambronne de se rendre. Il aurait répondu « La garde meurt mais ne se rend pas ». Face à l'insistance de ses ennemis, il aurait fini par leur dire « merde » avant d'être emprisonné. Victor Hugo est l'un des premiers à utiliser le mot « merde » dans la littérature. Il l'écrit noir sur blanc au début des Misérables lorsqu'il raconte l'acte héroïque de Cambronne. Le grand écrivain donne ainsi un nouveau panache et une nouvelle popularité au mot, d'ailleurs surnommé le mot de Cambronne. Et dans les autres langues, on dit aussi merde pour se souhaiter bonne chance? On retrouve l'expression merde en espagnol par exemple. En Espagne ou en Amérique latine, les acteurs se souhaitent mucha mierda, beaucoup de merde. Mais l'expression n'est pas rentrée dans le langage courant comme en français. Les anglophones disent par exemple break a leg, casse-toi la jambe. Cette expression vient aussi du théâtre, et son origine est presque encore plus drôle que l'origine de merde, mais aussi assez classiste. Au XVIe siècle en Angleterre, l'heure de gloire du théâtre élisabétain et de Shakespeare, les spectateurs des classes populaires s'asseyaient juste devant la scène, contrairement aux plus riches qui étaient dans les gradins. Les acteurs disaient donc que l'engouement de la foule provoquait des projections de bave ou de crachats sur scène. Si le public était enchanté par le spectacle, la scène devenait glissante, et on risquait de tomber et de se casser une jambe. C'est le niveau de succès que se souhaitaient les acteurs. D'autres pays, comme l'Équateur, utilisent la variante « rompete el brazo », casse-toi le bras. Voilà pourquoi on dit merde pour souhaiter bonne chance. Maintenant, vous savez, un épisode écrit et réalisé par Antonella Francini. Ce podcast est disponible sur toutes les plateformes audio, et si cet épisode vous a plu, n'hésitez pas à laisser des commentaires ou des étoiles sur vos applis de podcast préférés.